Puan mo, yan. Rep, sakay na. Pitik. Game guys, lalaro si RK. Ito kalaban nyo. Nasa bola. Let's go. Shoutout sa mga tropa na nandito ah. Solid yan oh. Game. Si RK lalaro. Gameplay na to guys. Gagawin bilis. Hindi alam. Foul. Penalty lang, 3 fouls. Okay, wala na yung team. Diretso lang. Good. Skalo ba yung RK oh. Pitikin mo na RK. Pitikin mo na. Oh, wait. Oh. 2-0 sa foul. Guys, ispata mo muna kayo. Galing. Estrada. Tangina mo. Jimboy Estrada. 1-0. Stratos. Jimboy Stratos. Sir, subukan mo patirahin RK. RK, subukan mo patirahin. Sige. Okay, patirahin mo. Isa lang. Subukan mo lang. Oh, okay na. Oh, galing. Kanan lang. Kanan. Kaya mo dribble sa kalito eh. Galing. RK, ayos. Skalabay mo na. Para sa ano? Good. Agit na nakukuha, agit pa yun. Kanan lang kasi. Lubog mo muna RK, lubog mo muna isa lang. Kuha ka foul. Counted. Penalty na. Ayusin mo. 27 lang yan.
Foul ba? Okay, sa kanan. Yan ang tumadaan eh. Tignan mo, hindi mo mag-dribbling. Ayusin mo, Kay. Sino? Five seconds. 3. Hands up mo na lang kasi. RK, umuon lang. 1 to 7 lang yan, RK. Lubog mo na lang, lubog mo na lang. 1 to 7 lang yan. Rep, yakap na. Ano ba yan? Yan, kanan lang. Kanan kasi. Tapikin mo. Sundot. Oh, bola. Seconds. Hayaan mo na, hands up na lang. 5 seconds. Rep, 5 seconds. 1, 2, 3. Bolaging lang, 5 seconds. Lubog mo na kasi. Paano ang RK ito? Parang gago ang puta. Puta mo. Dalawa rin. Seven. Kanan kasi, kanan lang. Kanan lang kasi. Ayun na, di ba? Kanan lang. One stop na. Tama. Inaalubog mo na hanggang ilalim. Wala naman tawag eh. 5-4. Nahirapan ka iskala ba yun? Ano nangyari sa'yo, RK? Parang tanga. Mas ka nga dyan. Gago ang puta. Umuto ka na. Rep, yakap na. Last. RK, sundutan mo ng ganun. Sa kanan kasi. Wala ka sa akin, ganun mo. Crossy. Go, pressure. Huwag ka magpasandal, RK. One stop. Okay, secure. Penalty na kayo. Upuan mo, yan. Rep, sakay na. Pitik. Nice. Nice. Galing. Galing.